Mwa Gerty Ocloo, mo mem propriyeter lakaravann ki'nn brile Dakoudan. Mo remersi tou dimoun ki pe kontribie, ki pou fer lakaravann reviv, respire. Nou kone li pa fasil. E vwala, se enn gran mersi boukou e nou kontigne met dan kote. Mo apel Jemila, donk mo finn aprann zwe ravann isi avek Lakaz Ravann, avek Gerty. Pou mwa, mo trouv zot travay transmision savoir, sirtou lamizik lokal, li vreman, vreman inportan. Donk, kan mo trouv, parey kouma tou dimoun, dife inn pran dan sa magazin la e tou finn brile, sa finn vreman tous mwa parski mo kone ki linportans sa travay transmision la, sirtou enn manier tradisionel pou fer ravann. Donk, mo dir, poukwa pa nou kre sa kagnot la, met enn kote, se enn platform extra fasil pou servi. Donk, nou kre sa platform la, nou met an plas enn lien ki zot kapav klike, zot kapav kontribie ninport ki som. Nou ena enn target, me ninport ki som ki nou gagne, nou pou mari kontan. E sa pou permet zisteman, permet a Lakaz Ravann redemar so bann aktivite, rekoumans fer so stok e rekoumans fabrik bann ravann pou partaz lamizik lokal. Alor, an lespas de semenn, gras a zot bann don, inn reysi kolekte inpe plis ki 38 000 roupi. Deza enn gro mersi pou sa. E gras a sa bann don la, pe reysi zisteman pey bann ti det ki ena agos adrwat pou bann linstriman ki ti deza finn pran a kredi. Ek la, travay la pe kontigne. Soutenir nou, met enn kote, kouma nou dir, kontribie lor sa platform la e permet Lakaz Ravann kontign so travay.